1944 bisingo khopjaknai rongmala brindaban amsayo hati bartham angui tongkha chungpherang buduk tam sujakmani kami amsani borok rok chungpherangni bil riya angma bai chungpherang buduk tam sujakha phiaba Bwskangni remchi te remchinoini amjongmungno Naharwi chungpherang Rwjakya phiaba amjongmung paimani logi logino chungpherang bil riya hangke chungpherang ro sawai najaknai hinui sawai khonaraka Bwskangni subdivision ni manager baithang debra manani sinimang pliwo Tinero seng Phaleman yang kangkai omo senggoton Simon omo Rongmala edisi village ni bisingo Brindaban Paranjak omo thanai prai 2-3 sabtu omo oro current line tanjak tongmani tamni hingkai oro rang thaikisa bokya bill bangkha prai 20 lakh ni sajak tongo abon baginai jeng oro department hoite line ma tankha haipano jeng oro borokni barbar sajak ka tai parao boseng parani borok bai boseng alosona laika aron bisingo baksar prika Into singho bagno riya no bango abon baginai sengomo asek din line seng reconnection khajak liya ka haipano tabuk jeng joton Simon oro madhyamik porikha te 12 porikha already start na nai tongkha ba paksakai CBSE pur start jeng khana abagi jeng srairongni bobishotno naharei jeng mane humanitarian ground jeng borokni oro parani rang lak lak bokaya tongphano jeng china high authority be kok salainai jeng apato line jeng tini ri rekha ngoma line tabuk jeng ta line tanya porikha cholakalin jorti line tongnai porikha paiban pore jeng proyojon nangka hain hai paran borok be salai pidai apro jidono bilogri angka ba apro ni next step jeng apro jeng nazak pinai sar sinimung kisa sagar an bumungkai baithang deborma ang Bwskangni subdivision ni manager